Evet arkadaşlar, şimdi çamaşır makinesinin deterjan gözünü nasıl çıkartacağız? Bunu sizlere göstermek istiyorum. Her çamaşır makinesinin deterjan gözünde bu mavi kısımda bir parmak işareti gibi gördüğünüz gibi bir oval bir yükselti var. Onun üzerine bastığınızda, çektiğinizde bu göz çok kolaylıkla çıkar. Yerleştirirken de aynı şekilde gördüğünüz gibi biraz üzerine basıp ittiğinizde bu göz çok kolaylıkla yerine yerleşecektir.